Hello everyone, สบายดีทุกคน Today we're gonna make some stir fry pork ribs วันนี้จะเอาคั่วกระดูกข้างหมู We have some vegetables from a lot of vegetables from my backyard จะมีผักหลายผักได้หลังบ้านก่อน Let's go ไป Right here I'm slicing the pork ribs into small pieces ตอนนี้ค่อยซอยกระดูกขาหมูเป็นตอนหน่อย I'm dicing up the garlic ตอนนี้ฝักกระเทียมเป็นตอนหน่อย Okay that's good enough Okay พอแล้ว Add the tomatoes so it gets a little bit sour พอใส่มะเร็งให้รสชาติส้ม I'm slicing up the Chinese broccoli ค่อยซอยผักกาดนา Not too small though เบยน้อยปานใด These are the snow peas from my backyard นี่ snow pea มาแต่หลังบ้านเหมือนกัน Nice and crunchy กรอบดี very sweet หวานนี่ The own choy from my backyard ผักบ้งหลังบ้านเหมือนกัน I'd like to make a little shout out to a little young lady named Macy. I was working at a family's house this week. เชิญชื่อสาวน้อยชื่อ Macy ขอให้เรียกอยู่เพื่อนพ่อแม่เรา Hi Macy สบายดี Macy She was following me everywhere when I was working. She wanted to help. สาวน้อยนั้นอย่านำก้นไข่เด็กซอยมาสั่น She's very cute เป็นตาฮักHey Macy! Getting ready to start the stir fry. กำลังสิเตรียมเม็ดขั่วเลยนี่ I'm adding the tomatoes. ใส่มะเร็งใส่ The smell from the garlic and the oil was amazing กินน้ำมันกับกระเทียมหอมดีครับ I'm gonna put in the ribs. ใส่กระดูกข้างใส่ Theคนมันดี I'm going to stir it good Now I'm gonna put some chili peppers. ใส่ผงเผ็ดใส่ And the ginger กับขิง to give it a spicy flavor ให้มันเผ็ดๆ Stir it คนมัน MSG time แป้งนัว Put a lot it tastes good Put little doesn't taste as good ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย Fish sauce น้ำปลา Soy sauce ซีอิ๊ว I like a lot of soy sauce in mine. I just like that flavor. ผมมักซีอิ๊วอะไรผมมักรสชาติของมัน Listening to it cooking ฟังมันกำลังสุก Look at all those vegetables มองไม่พักนะ All those from my garden พักในเบิดมันได้หลังบ้านค่อยอุ้ย The fresh vegetables is good ผักสดมันดี Let's add the beans หมกถั่วใส่ Do you have fresh vegetables like this จะมีผักสดแบบนี้บ่
That's why I plant my own vegetables เป็นแบบสิแหละค่อยมักปลูกผักเอง I have some tomato plants I will have tomatoes very soon ค่อยมีต้นมักเลนจนในสิมีมักเลน Now I'm gonna add oyster sauce เดี๋ยวนี้เซลน้ำมันหอยใส่ Now I'm gonna add the Chinese broccoli เซลผักกาดหน้าใส่แบบนี้ I am getting hungry I will get to eat soon ค่อยอยากเข้าจะได้กิน I try to put these vegetables in later so don't be too cooked ค่อยใส่ผักน้ำหลังเพื่อให้มันสุกหลายปวด I have to stir it some more ค่อยต้องคนมันอีก Now it's time to add the green onions so ผักบัวใส่ and then after that we're gonna put the ong choy แล้วเซลผักบงใส่ I like to put a lot of vegetables but I didn't like it as a kid ค่อยมักใส่ผักหลายหากตอนยังน้อยบ่มัก I know we'll get to eat soon ค่อยรู้ว่าจะได้ค่อยจะได้กินRight here, water spinach, ong choy, pak bong. With this water spinach, you could do stuff like stir fry by itself or eat it with papaya salad. ผักบงให้หลายแนวได้คั่วมันเองกับกินกับตำบักหุ่งได้ Have you ever used water spinach to cook with before? เจ้าเคยกินน้ำผักบงเตือป่ะSlice up green onions and cilantro. ซอยผักบัวกับหอมป้อม There goes everyone. Stir fry pork ribs. เดวิสคนคั่วกระดูกข้างหมู It smells really good. มันหอมดี I'm salivating right now น้ำลายแตกเดี๋ยวนี้ Come eat together มาเด้อมากินน้ำกัน So it's done. Time to eat. แล้วละย้ำกินกันวันนี้ It's hot. I have to blow it. มันฮอตต้องได้เป่ามัน Woo. It's very, very good. มันแซ่บดี Another bite อีกคำหนึ่งOkay everyone, that's it for now. Okay, what's going on here? If you like the content, please leave a like and subscribe. ขอจะมา content like กับ subscribe. Bye everyone. Bye ทุกคน